Yé, iya ngikut itu. Ing Déwa ngelah sentana ané lakar meras pajalan bapané wekas. Sang Suratma kagét dawa. Éngkén. Nah, nak mai. Nah, ortang raga ini ada masalah ortang. Cang dong sing masalah. Nah, nah. Maju nggak, mayah utang baru mundur. Lelah tunangan. Aduh, aduh, cicing lemu apa, Dodon? Ngoyong nih. Woi. Eh, nyama, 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 nyama. Nyama, nyama, nyama. Aduh, mabalih, mabalih uluné. Pang sing raga, aku mabalih, milunin mabalih. Aduh, Déwa Ratu tumbén ben ngigel ngayah jani di banjar, anu, banjar, ya. Bo tawang. Banjar, aduh. Banjar Tegal, Banjar Tegal. Badung olahan. Aduh, léak. Tegal, Tegal Marga Jadi. Jadi, di Sing masuk jadi nih. Masuk Banjar Pangkung, Banjar Lebah, Banjar Tegal, Banjar Tegal, Désa Marga. Kukuh, Kecamatan Marga, Kabupaten Banyuwangi. Aduh, kéné nak mayadnya loh. Ayo sayang, ayo, ayo. Yuk. Ajak bapak ya, ajak bapak yuk. Yuk, ajak dadong, ajak dadong. Ajak dadong, ajak bapak, kata orang. Aduh. Niki mayadnya, pitra yadnya lan manusa yadnya. Geni, nyekah. Ané putih ngonggong, set, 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 cuak, laib yo. Ané badeng teka, seret. Cicing nika bahasa halusné asu. Asu to idepan titiang Sang Hyang Taksu. Yén bo Sang Taksu, linarin ja pasti mataksu pragina gitu. Oh, wayah kaé kok. Aduh. Inggih, wantah pangresi tiang yén titiang wales, pitresnan Ida Dané sareng sami, sami sampun sida ngulemin titiang. Dumugi karya dué niki nggih manusa yadnya, pitra yadnya mamargi antar, mawastu sidaning sida karya sidaning sidaning don kénten nggih. Perlu tiang perkenalan diri malih? Buat inget ya tiang ya, inget, inget. Masa sing inget? Engsap. Inget ya, ya Daniel? Beli ajus. Beli ajus ini. Ya, dan tiang masih seperti yang dulu. Adan titiang Ni Luh Madé Rai Guli Antari Rojali Ratu Joda Angelina Jolie Tapasya Bundela Singarso Sungtuludo Dut Wuri Handayani S.Pd., M.Tr. gitu. Tadi sing ulang-ulang. Aduh, penabuh hebat-hebat niki, generasi luar biasa niki. Niki lah, inilah generasi dué nggih. Uling pidan, uling jaman ngaé sendratari Ramayana driki ada, Rajapala ada. Semenjak anu, nanang tiang tu nang beko tu, waduh, jeg apa alih ada dini. Jadi biar generasi-generasi muncul, inilah generasi yang luar biasa. Aduh, maseluk munyin tiang ja anu. Ané pedalem tiang Betara niki munyi nyén kal tinggal. Aduh. Aduh. Mangda. Boleh, boleh ya, ini. Boleh gaé kan. Nah, agak anu ben agak kedijok dan satu busan saben. Niki Ida Dané sampun ngajeng, Bang, sampun ngajeng. Ibu-ibu deh nyatu. Yén cék tiang ibu-ibu nih sampun nganten-nganten niki, aduh sing tepuk tiang berat yang besi tuh. Nah, apa ajeng raga sebenarnya niki, Bu? Nih, tuh, aduh, baju kuning tuh, aduh. Aduh. Najan-najan. Jak joh tanen ya désa rai, Bu. Tiang biar bo tua masih. Én bodin tiang tetap seperti yang dulu, Bu. Bodin tiangnya, uling dulu ya, uling dulu ya. Seret kepala, bong, sip. Nyonyo, srét. Bagian belakang, sit. Jit gedé. Wah, batis, sit. Ah, itu tiang. Yang ibu-ibu dini lah. Uling maduur. Srét. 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 Sing misi cekokan. Sing misi cekokan yang lain. Tapi itulah ibu-ibu yang luar biasa. Yén suba ngantén nyidang mokoh itu hidupnya sudah makmur gitu nggih. Berarti désa di anu nih, di Kukuh niki désa hebat niki. Bisa menghidupi istri biar hidup berbahagia gitu nggih. Aduh, ngudiang tiang liu memunyi. Ketuturan mangkin. Tiang jani dadi wang jero driki di swarga loka. Wih, wayah, Bung. Yang nang swarga niki. Tentang nggih. Nggih, tiang takonin minjep kéngkén swarga niku. Tapi satua niki. Satua. Di swarga ngiring titiang pamargin Ida tabih pakulun Ida Betara Indra. Tiang dedari niki mangkin. Cara gitu. Cara dedari. Ya, dedari titiangan niki nah. Ya. Kan jegég dia kali, Bu. Jegég kali. Ada ajak titiang ayah niki mangkin. Ané mapesengan dedari Genjer. Wih, yén nénén Déwa Ratu. Nyala mana tuh? Loh! Loh, Genjer, yang pesu loh. Loh. Ini udah liak kedenan pesu-pesu apa? Loh. Apa pesu nih? Kadang mesanti sak dulur. Kena tiang ke pesantian sak dulur. Karena ke anu kerauhan. Loh. Loh, dedari Genjer. Aduh, apa kedua orang aku seperti apa? Pesuan ibu engal-engal apa ya? Iya, sabar lah, jenengnya kalau itu sabar, tahu lah, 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 tahu lah. Sabar, itu dia ada jenengnya. Heran, sabar, tahu lah, tahu lah, tahu lah, tahu lah, tahu lah, tahu lah, tahu lah. Aduh, kajak uyang-uyangan nacang nih ngahane, Bu. Enggak pesu. Iya, sabar kan masih beri jeneng, sudah dengan heran, bener. Sajam, baik. Hei. Aduh. Apa? Sabar kan masih berias, udah lain. Berias. Iya. Paling udah selidan nih, bodi nih, payas. Jeneng ini pacang jegég, jeneng lah mantan, dong, angin. Lah mantan? Ya, jangan salah. Mau tawang mantan nih. Nang beko. Jeneng ini nang beko. Erang awang-awang, soalnya cangkemmu itu dah ya. Apa? Jangan. Nyén. Yé, ganteng mokoh tawangi. Nyén. Beli baterai. Cek. Beli baterai tawangi jenengnya, jangan macam-macam jenengnya. Heran dah beli baterai, I love you. Aduh, saya beli baterai nih. Hehehe, jangan salah. Yé, tawangi. Apa? Jam 30 tiba, jam tunangan tawangi jenengnya. 30 tiban. Heeh. Umurnya kuda ya nih? 25. Wah. Uling petroyan guru ini mau tunangan. Jangan salah, saking cinta kali jenengnya. Cinta apa? Cinta terus tuh tidak beli baterai tawangi. Cén dan baterai nih, cén dan baterai. Aduh, sing dini baterai. Engkén? Cang rayu-rayu di belakang panggung, namanya datang lagi satu mantan cang. Mantan. Nyén to nyén? Pak Aris. Pak Aris, mamitra mai, Pak Aris, mamitra mai, Pak Aris. Apa? Kesiap, cara Bapak Aris awaknya kulitnya buun tuh, Bang. Eh, kuren no balih dini, Léa. Yé, sing masalah tau wangi, Pak Aris, I love you. Puun, puun. Pak Aris nak putih adané jani. Adi putih lah jeneng ya, heran, cang. Oh, yang jadi putih jeneng ya. Puun buku katé. Jangan gitu. Eh, sayang. Cang éran gak nyi sebenarnya nih? Kenapa deh, Rai? Kenapa deh, Rai? Kenapa deh, Rai? Nah, nyi nak wani pernah lo. Yé, asli wanita jeneng ya. Pak Aris nak wani kok. Iya, saya kan wanita. Oh, léok. Wani kok naik busan ngencah adi majujuk nyi. Maksudnya? Adi majujuk saya ngencah. Awang-awang cang kamu tak gauk kamu ya? Oh, gauk, gauk, gauk. Oh, majujuk jenengnya. Léngang, léngang, léngang. Dé Rai. Apa? Tolong dong tukang soundnya suruh naikin, angkat dikit suaranya, gek. Apa? Ibu keras aja di sisi tuh. Ah, nggak mau, harus keras. Iya. Ini di tengah ngoyong saya gigis munyi ya. Pak Aris, bantu gek sayang. Bawa, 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 sunap, su, su. Jani siapa sudah, Rai? Su. Jani? Oh. Saja. Oh, jani. Melang nak nyi matur, kalau nyi Surya Kuangan nonton di jaba jeneng nyi ya. Saya tahu nyi cang nih, nih. Nyén? Dari. Inggih, Ratu Ida Dané sareng sami, sané banget wangiang titiang, jero mangku sané banget suciang titiang, iring cakupan tangan sareng sami ngacepan pangaos suara dumun riin nggih. Cakupan tangan sareng sami. Terus tegeh tuh dan gong. Nak ngujangnya bisa nyakupan tangan jenengnya. Nyakupan limo, Léa. Pakai karo. Oh gitu nah. Endal, ayo endal. Om Swastiastu. Inggih rapat wengi mangkin jaga. Jeneng ya, Rai, jangan gitu, dia mau keluar tau, Rai. Koné nyi matur, koné malu. Enggak, maksudnya melang matur, dia kan dari nyari jenengnya. Nah, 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 pesu, nah, pesu. Pusung. Saya nggak pesu cang deh, Rai. Nak nu ada Pak Aris belakang cang soalnya. Pak Aris ngoyong nak, oh, buang aja. Dé Rai? Aduh, si Pak Aris. Kenyi. Ih, nyai gitu, Bong. Jangan ada, Rai. Ini bohong, ada anu bohong. Saya kan mau colek-colek wangi. Pak Aris, Pak Aris, jangan buang-buang gitu. Nanti kalau dia habis hari aja apa mitro. Mitro, tungang ni apa artiné mitro tu? Iya, jenengné mah mitro. Mitro. Masa mitro mah timpal nama jeneng. Oh. Ngambil napas, masa jeneng ni. Ya, Rai? Jadi kayak karena medal, tuh siaga, Nyai. Oke. Ayo, ngane. Kéngkén, dia pelih cango. Ih, ih, buang. Dia lain. Cegah cang dia lain. Kanggo aja. Maksudnya jeneng nyeran deh. Eh, cang tetep muani itu bocah nyenengi. Oleh ican ini muani jeneng. Ih, cang wanita lain. Swastiastu, Bapak. Tukang keyboard nih. Ya. Nih. Kamu siapa? Dirai. Cingak nah semeton sareng sami pedampiak teng langi. Duh, demen cang ngaturang ayah namanya Dirai. Man, man pis, nyapa demen gitu. Duh, orang-orang itu jeneng nih man, man pis. Biasa kita sebagai pragina namanya ngaturang ayah. Sing bayah. Hah? Sing bayah. Sing bangun lagi. Dek. Wah. Ya lalian cang saé di gumi. Margo. Hah? Bé, Pak Aris, inilah saya. Oh, Pak Aris. Ini adané Banjar Tegal. Banjar Tegal. Kecamatan Belayu. Belayu. Kecamatan Tegalinggah. Kecamatan Rejasa. Sing ada kamu. Nah, itu, Bang. Iya nih, Gong. Tegal, Tegal, Banjar Tegal. Ah? Probolinggo. Pak Aris, ijo nih. Nih, Banjar Tegal, Banjar. Désa Kukuh. Yén aliang cang saé di Banjar Tegal, Désa Kukuh, Tabanan, ada jedengan kencang lain. Siapa, sayang? Oh, nak nyaman, cangé Simping tu namanya. Dede Simping, how are you? Yang Simping tu deh, Rai. Mbok De, ya. Oh, Mbok De, ya. Deh, Rai. Oh. Lanjutnya. Nah. Ayo, ane. Mbok De Simping, main lah. Lanjut. Mai sing yo. Ijo yo. Jumah nih. Sokon. Oh. Amanyurere. Wah, lengkap, nah. Mantap, sekep banget. Lengkap. Sing tawang iba kai kenyel. Hah? Udah lengkap gitu, ha? Bedik ya, tawang? Rai cang ijo. Rai! Hah? Ada yang malu? Iya, udah. Hah? Kénkén? Aduh, Rai. Nah, ini nih ngoyong kerung-keruing gitu. Aduh, Rai. Apa? Batis sih kuang adem sari pecah-pecah. Mapet, gén. Kita sebagai wanita. Wanita apa? Wanita. Maksudnya kénkén? Ih, raga kan asli wanita. Apa sih? Eh, kayak muni blegeran nih, Gung. Nggak orang. Aduh. Nyi, nyi konen lekad cang sudah dipergino. Saja. Ane ngai, ane ngai nyi ulun nyén. Cang lu ngai nyi pidan. Masa? Tahu. Sajan tuh nih. Tahu. Oh, dua seperti ibu. Karo kae, Gung. Kayak mau nyi Tabanan belum gitu. Eh, kan nyi Tabanan. Léak ibu, Gung, kae, Gung, gitu. Oh, léak ibu, Gung, kae ibu, Gung. Oh, gitu. Nah, itu bukan bahasa kasar. Mah? Itu bahasa keseharian. Itu bahasa keakraban gitu. Oh, keakraban. Kenapa nak orang di Tabanan selalu orang léak ibu, Gung? Kénkén? Karena gumi Tabanan itu gumi pengliakan. Oh, ngomong-ngomong, bener nih, gumi pengliakan. Jangkemnya. Iya. Iya. Emang nih. Contoh. Kadén orang nyi liak jeléknya. Mah? Liak tuh linggih aksara. Masa? Iya. Linggih aksara dan liak tuh nih. Aduh, Rai. Iya. Rai. Iya. Ibu-ibu belakang jangan lupa klinik, awang. Iya. Jegég pragina, asing bulu batis, asing bencong-bencong. Ibu-ibu nih gak dulu, awang. Ibu nih, cang ngomong gitu nih, cang. Lu udah nangis. Ane cang ngomong gitu selalu, cang. Baju kuning, awang. Ane baju kuning. Eh, Bu, nya orang ya bencong. Nya orang bencong. Nya orang bencong. Oh. Tenang. Aduh, Rai. Iya. Tolih samping kanannya. Aduh, kumis nih, Rai. Ya, Rai. Saya nama ini kumis raja muda. Raja muda asli itu. Swastiastu, Bapak. Eh, di zaman sendiri Raja Palo di zaman dulu di anu, di Tegal nih. Di Tegal, ah? Bapak nih udah di Raja Palo. Macem-macem nih. Raja Palo. Raja Palo. Kén Sulasih para titiang. Oh. Rai. Iya, kumisnya mangosok nyonyong cari. Ya. Isi, Pak. Dong yang isi nak manu di sini tuh. Maksudnya? Apa? Apa? Gabus ini sih. Eh, samuk apa? Sejabo cangé lah nyonyong ngerti loh, ini jeneng. Ngerti, kéngkén. Kenyel nyonyong cangé. Heeh. Kenyel bajan cangé. Heeh. Di basang nyonyong cangé. Belus kena hujan nyonyong cangé. Heeh. Jemuh cang. Jemuh. Ijo ngalih, Pak. Lu nenen, ane pleban kulit tuh nyonyong. Sing yo gitu. Ah! Sing yo gitu. Oh, denangnya. Ah, minggir, kita ke motor aja ayang cang. Nah, minggir, minggir ya, cang. Ipa. Nah, iya. Eh, iya, iya. Ipa Aris kutang cang, Rai. Bapak. Bapak. Eh, di lemo nih, nengeng main aduh. Bapak, sayang. Siapa namanya, sayang? Tiang pun dados pekak niki. Siapa namanya, pekak? Mangkin dumun apang mik, pang di cangkem, ada ngeras, sayang. Ibu ke mana, sayang? Ibu ke mana? Eh, Kijal loh, Kijal. Siapa namanya, sayang? Tiang Ketut Reno tiang. Oh, Ketut Reno, aduh, léak ibu gua, Reno. Kirain mantan cang pidan, I Reno. Iya. I Reno mantan cang pidan. I Reno. Iya, gua cikak tuh soalnya léak. Reno, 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 Reno. Ampura, Kak Reno. Kak Reno. Ih, sing dadi orang Reno, Nyi. Man? Adan panak takonan bungkusan nyén. Kalau dia ngoyong keruang-keruing anu. Swastiastu, Kak. Ampura tiang cauh-cauh, Kak. Koten bungkusan Kak napi? Bungkusan, bungkusan raga sira. Bungkusan napi? Bungkusan napi? Bungkusan itu nah, bungkusan nasi itu nah, apa tuh? Bungkusan, Bro. Nah, sira bungkusan. Arep, sayang. Matanya kayak lihat, sayangnya. Aduh. Kak Reno, bungkusan Kak napi? Napi? Oh, Kak Marsha. Busan nih, Reno jadi Marsha. Oke, dan Kak Marsha. Aduh, kayaknya pakai sayang. Yanin ketemu. Nguda eleng rasa kletek bayu. Jatuh cinta kan ya Kak Marsha, Kak Marsha. Rada tresna, rasa sayang, kén ragan beliné. Mireban tiang patut, ané ada dikena beliné. Sayang nggak sama adik, Kak? Sayang sama tiang? Nggih, nggih, sayang. Aduh, aduh. Polos saja, Bapak. Aduh, Kak Marsha. Bang, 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 tangkas, ya? Iya. Tangkas, adi, ya? Wih, nyamo berarti. Jani. Bodoh nih, ngarandel, ngarandel. Jadi sih. Adi kayak itu? Nyaman cang nih. Sing ngéngkén Kak Marsha ya. Mangku tangkas, mangku tangkas. Oh, mangku tangkas. Adik mangku tangkas. Rahan tangkas Kuri Agung gitu. Tiang tangkas masih. Tangkas kayu gedé. Jani cang kena ngerayu Kak Marsha. Eh, ngerayu. Ganteng, coba senyum, sayang. Aduh, dia lari. Eh, ada lu, Den. Kacang punya nih, nah. Nah, Rara terus Loki, saya kan punya, cang penemuin gaya nih, nih. Enggak, bukannya gitu kan. Dari kumis menarik, Rai. Menarik. Warna hitam. Warna hitam. Jani urin cang makenyem. Heeh. Tuh ngai cang nganyang-nganyangan doang gitu, Rai. Lanjut, lanjut, lanjut. Lanjut, lanjut. Kak Marsha sekarang matanya ke sini, sayangnya. Dia punya lagu buat Kak. Lagu sayang. Biarpun cang gelem, biarpun hilang nih cang, yang udah Kak Marsha, oh, good. Udah ibu kedek, Gung. Kak Marsha ke sini ya. Cang, apa ibu mau alih munyin cang? Nada di B, bungut. Mai coba tiang. Kak, arep mai, Kak, dengeng ya, Kak. Beli sayang, mai coba tiang, dini negak. Uliang Kak Marsha, ulung cang ngapal kéné risap. Uliang Kak Marsha tersayang. Semeton sareng sinamian. Wau tiang negak di pabinan Kak Marsha. Berpikir tiang, Kak pasti di bengkel magaé, Kak. Oh. Dongkrak Kak kenjer busan. Jujur ya kan, bé, Kak Marsha, aduh. Aduh. Deh, ah, udah lanjut. Derai. Bin. Lagi. Wah. Ini kan, ini, Bin. Bin, ini. Ini bisa. Cang berpikir, ayo. Apa kepikir? Adi bisa ngalah nyonyor, eh? Hah? Sing mau nyonyor. Oh, ini kali. Kemana, sayang? Oh, sama ibu ya, sayang, ya? Nggak mau dia. Ya, ada. Ya, sama Om, sama Om. Sama Om, yuk, sayang, yuk. Yuk, sama Om, yuk. Yuk, gendong sama Om, yuk. Jangan, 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 gitu. Magending, milih, magending. Udah ngapa nyentong ya? Ini nawan gue. Ya, cang 300 lah lagu dong, lagi. Aduh, Lea, tajam nih. Mawali rai, mawali ke Mrajapati. Oh, yes. Ternyata laki-laki di sini banyak tertipu. Pekak, I love you. Jangan I love you saja. Apa? I love you full. Oh, I love you full. Berarti raga mencintai, menyayangi, dan mengasihi semua umat di bumi. Masa kita ngajak nih? Ih, penyu pesawat masa gitu ya? Jani karya apa jani nih? Hah? Karya apa jani nih? Karya apa, Rai? Karya apa ada nih? Nyen, jangan apa? Bodoh. Kan ibu ngajak cang mai. Karya manusa yadnya misi mesangih. Mesangih. Misi mesangih. Mapitra yadnya. Mapitra yadnya. Nyekah. Nyekah. Nah, yén alih dari filosofinya, Engkén, Rai. Nyekah tuh ngrorasin adana. Oh, ngrorasin. Yén dari alih dari unsur ritusnya. Hah? Ritusnya. Benar? Ada nak ngrorasin. Benar. Ada nak nyekah. Benar. Ada nak maligya. Maligya. Ada nak mengukur. Oh, gitu dah, Rai. Oh, ada pepetekan. Begitu? Tuh, ané pepetekan dija jemak jani. Iya. Yén nak ngrorasin, sing perlu ngalap daun bingin. Man? Aji ngadegan pejati kan cukup. Tuh ngrorasin. Yén nak nyekah, ngalap daun bingin. Tuh nyekah adané. Oh, gitu, Rai. Oh, yén mengukur, Benar. Harus ada balé bukur. Oh, né malu deh, Rai. Iya. Oke, kurang mengerti. Heeh. Jadi kan kita orang mara ngalap daun bingin. Heeh. Kenapa harus daun bingin? Kenapa sing daun gedang ada alap? Daun gedang. Hah? Karena gini tuh. Kéngkén. Daun gedang tuh gini. Kéngkén, Rai. Gatel bungut banget. Gini kasusnya tuh. Yén manuting sastra. Manuting sastra. Ada madan Siwa Purana. Siwa Purana. Uling ada uling di suargan punyan kayuné tedun. Benar. Madan kayu wandira. Madan kayu bingin. Oh. Di sebana di gumi, bungan bingin tu dadi sera déwa. Benar. Budon bingin tu dadi manusa. Benar. Bangsing tu dadi buta kala. Oh, gitu. Makané nak ngalap don bingin tu simbol manusa. Marana ringkes lantas dadi lantas, apa dana? Sekah. Sekah. Gitu kasusnya. Berarti né upacara manusia dia mesti metatah dia lain. Misi metatah. Nah, né metatah dia begek sing ngerti mesti orang. Nah, kéné konsepnya. Kénkén, Rai? Yén alih uli di filosofi, Filosofi. Mesangi. Yén uli dari ritusnya, Benar. Metatah, Metatah. Mesangi, mepandes. Satu urutan, toto né, satu kesatuan. Oh, gitu lah ya. Si malu metatah malu. Benar. Nganggo paet. Nganggo paet. Cetek, cetek, maro makalin artin totoné. Yén alih uli sepat siku tu. Benar. Orang tua harus natah si malu karena orang tua yang membentuk dari anak itu sendiri. Oh, gitu. Iya. Yén sing siap orang tua, serahkan kepada tukang sangih. Tukang sangih, oh gitu lah ya. Suud toto lu malu lantas suud natah, maro mesangih. Oh, lén metatah karo sangih lah. Iya, pas urutan. Oh, urutan, benar, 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 benar. Suud natah maro mesangih. Ah? Mesangih. Nyangih. Né madan Sangging Prabangkara nyemak gaéné né. Oke, tuh. Sangging Prabangkara nyemak gaéné dek jogrek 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 jogrek. Suud mesangih, ditu lantas ada yadnya mepanes. Mepanes né nganggo lantas batu nanu, batu kilap. Oke, tuh. Nyangih ngamplas ngalusin gitu. Oke. Itu dari ritusnya. Oh, dari ritusnya. Ritusnya. Men jani gek metakon deh, Rai. Metakon apa? Men yén gek sing mesangih ada hukumnya. Hukumnya. Ah. Yén sing mesangih. Ah. Hukumnya. Ah. Yén mesangih apa? Oh, bo, oh, kondén. Sumpah kondén kénkén maksudnya itu. Kondén. Nah, ini pepetekan manusa. Benar. Manusa lekad madan jatma. Madan jatma. Ketika umur 6 bulan, Hah? Itu merubah status jadi dadi manusa. Oh, dadi manusa. Menék-menék kelih lantas, subané lantas tugtug kelih dan mesangih, ditu dadi manusa sakti. Oh, gitu, Rai. Manusa sakti, mesangih né, jedek-jedek, dadi manusa sakti. Bener. Selanjutné tu, ka dadi manusa suci apa sing? Yén melinggih dadi mangku, dadi jero, dadi dasaran, apa pun sebata-bata totoné, dadi manusa suci gitu potekané, panginawang. Oh, gitu. Bo, bo. Bo lah jani mencelep kok otak cang dik, Rai. Heeh, bedik. Bedik. Liuné sing idang. Yap, di belakang. Oh, apa beda kau nangi? Aing mundur. Cukup. Mundur, kan? Be, belengkap, be. Suba. Bo. Sing nakon lélénan, Pian. Ada cang bisa kejar, Rai. Né tu nak baca nak acara yadnya apa, gén? Cén. Halo, bencang nyautin. Ané, Cén. Tuh, di duduk. Tepuk apa sing jeneng ya? Pitra yadnya lan manusa yadnya. Mecoret tu geni tu apa kena tu, tu. Ibu kan ngarang ibu né. Tuh, tuh, tuh. Api geni nih, Bu? Apa tu geni tu? Geni tu api. Hah? Swasta geni. Oh, swasta. Artinya. Terus swasta geni. Ngaben. Oh, nak ngaben. Oh. Tapi cang salut tawang. Nah, ngaben tu namanya. Engkén? Ngabuin pang dadi manusa dadi abu. Sing gitu bahasa cara jani. Nah, terus? Yén alih sujatiné ngakara dodoné. Oh, sekarang. Pepetekan manusa hidup di gumi. Hah? Umur 6 bulan manusa ora lekad tu ngaskara pertama kali. Oyong, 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 dong gitu. Ah. Main nih. Ngaskara pertama kali. Ngaskara pertama kali. Ngaskara pertama kali mengaktifkan sastra-sastra di tubuh manusia itu sendiri. Ah. 6 bulan tu rajah kén-kén sulinggih, ya. Awas hilang batasnya. Benar. Rajah kén sulinggih, ya. Benar. Bolas gitu, ané ngaskara kedua tugtug kelih di mesangih biin rajah, ya. Oh, biin rajah, Rai? Biin rajah, ya. Itu ngaktifkan kedua kalinya. Oh, gitu. Kau di subané lantas mati, ngaskara kedua kalinya. Cabut tu sastra-sastra tu mati berarti jelemané tu, tuh. Oke, itu. Yén pepetek-petekan ngabén tuh kan liu pepetek-petekan. Bener saja. Itu sing perlu raga nyamatan dini. Nah, jani apa buin takon Nyi? Sing suba jelas cang, Rai. Tapi cang salut tawang Nyi, Rai. Tapi kayak salut tawang Nyi. Salut nih. Lihat nah, semegah ini loh. Lihat nah, dija ngalih. Iya. Yén sing dini tawang Nyi. Désa cenik, banjar cenik. Bener. Nyidang ngaé karya gedé kéné. Apa luungné nak masal né, né, né? Apa luungné, Rai? Ngabén masal, nyekah masal, apa luungné? Apa? Dini ba raga nyidang bersatu ya nyama braya. Oh, gitu, Rai. Ngayah ke banjar bareng-bareng. Ané mamusuh, ané sing luung ketemu di banjar matakon. Itu konsep awalné. Kenapa leluhur raga ngaé masal-masal kéné? Menyatukan kembali warga-warga yang baik. Warga-warga yang baik. Nyanan yén cara cang sing kéto, Rai, kayak cang tua sing kéto, Rai. Nah. Abénanga sén cang. So cang abénanga tawang Nyi, prorasa sén cang. Cang berpikir tawang Nyi. Apa pikir? Ija cang melinggih tawang Nyi, dija. Dija, dija. Cang takon dong ajak Nyi, ija cang oyong, Rai. Nah, ini ragu-ragu cang masaut jak Nyi. Adi kéto. Yén ada ané luh adi di kiri tongos nih. Mapesengan Yang Sari. Yang Sari. Yén ané muani di tengawan tongosné mapesengan Yang Ratu. Yang Ratu. Di tengah-tengah Yang Guru. Yang Guru. Yén Nyi lantas béncong né dija jang. Maksud Nyi, ha? Ada mesti nyerempet kemu, nih. Terpaksa kénang kanopi di samping nih. Apa? Melinggih lantas Yang Béncong. Baru Nyi orang béncong. Yang Béncong. Yang Béncong. Ada Yang Béncong nah. Nah, ya, cang pemula. Pemula nah. Pak Marsya. Pak Marsya. Marsya tuh kan dari kartun tuh. Kartun Marsya. Main apa dulu ini ngoyongnya? Ayu. Yang Rai. Éling-élingang tugas Ayu jani ngrastiti bakti ring Ida Betara Sang Hyang Indra. Iraga dadi panyeroan dani dini di jagat Indra Loka, di swarga loka. Naraliang kabaosang. Badé Rai rungu jani. Nah, nah. Coba ané antos icang jani luh, Mbok. Tugas iraga pamekas jani ngiring sesuunan Ida Sang Hyang Indra. Nah, bodoh. Ana maring swarga loka. Ngiring pamekas Ida Sang Hyang Indra dini di swarga loka. Beneh sajan dé Rai, Rai. Jani mapan bena dini ajak dua sing kéto. Beneh. Adoné jani bena di swarga loka. Jani bena nak ngelah tugas sang. Tugas yang dia. Jani nyambut atma, atma jak makejang tawang Nyi. Atma sambut nih. Yé, raga kan sakti. Wih, sakti jadinya. Jangan salah. Oh, ini kéngkén sepatut nih ya. Nih yang ngajak gelah dini dini. Kéngkén siaga, Nyai. Nah, kéngkén dulu. Saja kan? Iya. Siaga jadi dengan gelah. Nah, saya Madé Rai jalan jani. Yogya Jambang. Jalan mbok titiang ngiring. ngamoyong. Dadi pakiran-kiran asu. Wong ci matenda ditu to. Yén ben blabar cang anyut dini. Suya wi. Kalah cang wi. Ih, ini sekawin sih. Nak boman mau aben di panggung gibah nih bidan. Nak mayah 24, mara mayah 12. Kuliah jak panitia. Makanya puun kukut. Milih baju ci sing bisa. Bin mapeta, Bo. Kulit bo biru dongker. Baju peluh. Cek kelau koban. Di Banjar Tegal gén pada nak nganyut sebelum proses. Guni bunga mite ranyut. Kembang rampe anyut. Pak Pebi ngirim gambar. Blabar jero blabar. Nah, kéngkén carané pang payu kencang igel. Nah, tenang jero, setungkara nyak endang mijep. Endang bumi. Luar biasa niki suksma. Semeton titiang ada mingetin punyanyo. Kalbah beli punyanyo. Mula, mula hebat-hebat nyama. Kéngkén. Nah, enak main. Nah, ortang raga ini ada masalah ortang. Cang dong sing masalah. Nah, nah. Cang ada sing masalah. Awak cocok kén cang sing kéngkén. Asal bu ada cicing, ingetang yén wénten cicing di peyadnyan, di kalangan, sampunang, yé kang, cék, sing dadi. Pidan ada petapan Ida Betara sareng. Dadi kuluk nongosin yadnya, caru nak tongosin, nak ya nongosin caru to pang sing alih kén buta kala ni malunan. To lempah kepuah. Duka méméné pastu yadnya naké benyah, makala sing dadi kang kuluk. Apa bin jani do liu fenomena to. Botol misi yéh barak. Pang sing jain kuluk. Buané kurené kal payasin barak. Oyong jumah do bilang. Kamen barak, baju barak, senteng barak, sandal barak, jeg ada nak kuluk teka cereliak barak potongan. Nak iya bergaya dah. Nak kuluk dah nak simbol. Makala ada di swarga Rohana Parwa Sang Dharma Wangsa kesuargan menék di gunung ini ngatang kuluk. Tumidisan Ida Sang Hyang Scooby-Doo. Makala yén di Bali né bekuluk ané duweg né. Ya ngerti asal ku ada cicing ngorta, kuluk nongosin. Oh, onyo berapa ben? Pasang aksi ibu ditu. Né bu ané kuluk, ané seken kuluk, yén jaman jani kan beda. Kuluk né makrangkéng, ané ngubuh melebang. Yén pidan bener né, kuluké melebang, ané ngubuh di kamaré karena kuluk to alarm. Kuluk to alarm. Nu idup mik di tengah. Matiang kon mik itu. Idup nu motor di tengah, jeg idup mik. Yén pidan jujur niki, tiang ngelah di jumah Padé. Padé Dapat adané, papat ngubuh kuluk. Wih, maman kulukné ati. Wis siap. Kéto maman. Kuliah jeg gerang, pindang kéto ajeng. Borin Padé. Bang, cicingé ngamah gerang. Wah, khas buluné nyén. Oh, beneh Padé Lengar to. Pindang ngamah to. Kuluké gembrong. Yén pidan nang ngubuh kuluk di désa nika nanggon alarm pules di kamarin di kedinga kuluk ngongkong. Oh, ada tamu teka. Nah, ini asal bengongkong tamu. Yén jani saru munyin kuluk, apa ben ngubuh kuluk peking. Ngongkong medekesan. Salingan ngugut ngongkong memaksa. Yén kuluk pidan pules di kamar. Hei, hei. Oh, ada tamu teka. Isi munyin kuluk keyboard. Coba, coba. Bang ngelah ci gaé to makan gaji buta ci dini. Nah, coba nah. Apa kan isin keyboard? Coba, coba gamelan misi. Misi film Blue nih. Coba misi gamelan misi. Oh, pasti makan gaji buta ci mai to. Yang buat aja cang ci. Coba gamelan, gamelan. Coba, coba, coba. Angklung, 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 angklung. Coba malu. Pasti pocol ngabo keyboard to. Man, pe samas ngoyong kéto kan cang. Yuk ke lapor aja Pak PB nih sih. Adi cuma ngangklung. Cang nu idup gamelan ci angklung nanang cang itu. Stop. Rindik, rindik, rindik. Coba pasti nggak makan gaji buta main. Rindik, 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 misi rindik. Film Blue misi. Rindik, rindik coba. Oh, cek lengkap keyboard sini. Lengkap. Kleneng misi kleneng. Coba, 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 coba kleneng. Ini lengkap. Segegong mulai apa mau coba misi lengkap. Mulai, mulai. Itu kleneng apa dagang es? Oh, nah, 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 nah. Bani bengemang gaji 300. Lumayan dong. Ini biasanya mau boleh, mau lengkap nih misi. Mau boleh, boleh. Misi. Coba, coba, coba. Sané mangkin. Coba misi angsal kendang kéto misi. Yén sing kéto misi, ci mulih. Ini coba, coba, coba. Ding, ding, bung. Angsal. Iya, Déwa Ratu. Iya, kalah, Nyoman. Maju nggak? Mayah utang baru mundur. Ujang mana? Kéto ya nasib itu. Di pergina ben, ben dadi balian ka coba. Disebut pilkada tiang kok kadé gaé jemah. Balian ka jemah. Ada nama obat jak 15, 17 mati. Tutup gedongé ben. Tapi seken iraga dini, cara dini nyama di Tegal mayadnya nyedang luar biasa, titiang bangga nepukin persatuan kesatuan semeton titiang di Tegal luar biasa. Nyidang madué balé banjar, di banjar misi balé, tuh luar biasa. Kadang-kadang jani kan balé banjaré sing misi balé di banjar wantilan. Nah, kalau nama sangé ditu saka roras, nak ngaé pangroras nyidang di saka roras karena misi saka roras. Ini kan kadang-kadang liu nak kéto. Ijo ngaben, kremasi pang aluh. Aluh. Yang penting matunjel, dia jaga kremasi, jadi pohon jaga koné tunjel ramane masih patut. Nah, kalau iraga mengembalikan unsur Panca Maha Buta dari Buana Alit ke Buana Agung dengan proses yang benar, inilah salah satu proses yang benar. Pang nyak sentana niki seluruh. Makanya uling yéh mulih ka yéh, uling banyeh mulih ka banyeh, uling getih mulih ka getih, uling lamas mulih ka lamas. Ari-ariné lantas pendem di tanahé. Nah, ini kan ini proses. Lah, umuré makejang ini ya tepang di banjar, ngelah balé banjar, di banjar misi balé, pang nyak kéngkén, pang nyak seken tekek. Tiang ngelah nyama pang ada ajak megangan, séngér cilaka né. Nah, iya ajak tiang ngigel mai ngér ngér. Ci kontang-konteng gitu kan. Mulih mau mulih. Mau mulih. Mau maan 300 montok. Nah, kadung mai gitu. Ngér ngér ring penabuh terusan. Mara latihan deh, Gung. Kajahané ibu makebek. Ngér. Nah, tegak kita. Main, main, main. Main, main. Tuh, masih bisa gaya. Nyak tumpuk gitu bungut nih. Nah, cicingé mara cip semua. Seng dong dap dapang. Ngaba pipet cicingé to. Ci ngaba balung di bungut. Condong tangkep tangkis. Solahe. Yé, yo ngigel ditu. Iya, wayah. Bang, bang, ayo belum ngayah. Bengong semetoné di Banjar Tegal nepukin bungut ci. Mati jungkat. Misi gantungan tas kresek, mik mik ci mik ci. Waduh. Terus, oh, mikiran kéto, Mak. Matur, matur, Pak. Aduh, beteh né tok-tok dulu. Sisi nolih liman pragina. Tolih, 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 tolih. Ada di center ada mic tuh. Masuk, masuk. Hei. Hei. Adi kéto munyin mic sini. Hei. Hei. Milu cang tertular benci. Coba, coba ngomong. Hei, hei. Hei, hei. Hei, hei, hei. Ya apa kono? Boleh ku. Adi cekedek. Nggih, Mayu. Matur kén semeton sami. Nyak uwine, Mayu. Hah? Nyak anu pemeten. Apa? Anu pemeten. Anu pemeten, anu nak uwin, Mayu. Anu memeten. Nah. Nah, nah, nah. Ada apa? Memeten. Ada pabesen. Nah. Ada nak ngorin. Nah. Apa pabesané? Sing ngali liwat kén karpet. Adi kéto. Nak karpet kan masangkar. Di luar area karpet urusan pribadi. Wis di jaman karpet kéné warnané. Bin biru laut, bin biru dongker. Ini nawang di garasi kan ini. Garasi. Ut, apa garasi? Dik, naik artinya memuai dari tua, muda, muda. Oh. Artinya itu, bener. Oh, degradasi. Engkén pabesané mara. Do liwat kén karpet. Liwat kén karpet. Ya liwat kén karpet. Resiko tanggung sendiri. Oh, gitu. Au. Au. Nah, itu meh. Oh, gitu pesenné. Nyén pesen? Di belakang. Panitia. Panitia. Ini selem tuh. Nyén selem. Tuh. Sing selem nyang menakon marun, ingat nagana sing selem. Engkén. Nak lekad muda. Oh, lekad muda, Pak Pebi tuh. Oh. Mak, tidak kan ing ada inkubator. Maksudnya? Ini, yang lah, yang muda, kan masuk ke inkubator. Inkubator. Yang tidak nak ing ada inkubator. Menengken. Unu lo di cang. Oh, di bungut pohonnya. Oh. Pang ngalang lebeng. Pang. Cang ditu alih ya Pak Pebi, ya malu di parkir cang téh. Swastiastu jero. Gitu. Paling cang alih nyén ngantung baju nih. Baju gitu. Ini mainnya nak udang kok yang tambang. Ada udang ngan tayangan ini. Padahal ini panitia nih. Ada nggak gitu. Kita di silurang nih. Nanti mat, mat, mat. Bengat-bengat nih, nyana angkian sange bengat nih. Oh, wan nengok Pak Pebi tuh. Pat warnan udang jak warnan kulit nih patut. Kulit nih warna batik. Udang nih warna kulit. Baju nih warnanya nak sebenarnya itu merah muda. Oh. Akhirnya nasak manggis. Ngawang nak bapak, nak tidak nak ugah ku SMP. Hah? Cang manurin ini. Engkén. Jiwa patriot. Maksudnya? Jiwa kesatria. Engkén. Jiwa kepemimpinan. Maksudnya? Demen pramuka. Makanya jadi asal baju putih, baju apa, selalu tetap baju pramuka lagi. Jani dadi bu walek yo. Oh. Bu bayah. Melindungi nggak nih? Melindungi sing, banding waleknya sing cang bayah. Jalan-jalan aja. Iya. Ini iya ya. Itu jalan-jalan kamu jalan itu udah kali ya penontonnya. Udah ngejohan jalan. Akhirnya menikmati semuanya. Biasane yen cang mapurwa daksina ngene nek ngiring apa arane pengadeg tumben ngiring gigi. Ini nyawan. Bungut yang tenget nih. Oh, bungut apa tenget ngai-ngai? Dadong yang mau luahan cuma. Kok dadongnya mau luasan? Nah, cang orang ngiring. Ngiring apa? Ngiring di tempat sarung dalem. Dalem? Dalem Kayangan. Dalem Kayangan dija. Ya, benar kan yang sendiri. Nuan tiang waktu nih, kan. Adi bisa kéto bungut cingé, cang matakon serius nih. Ah, yang bercerita panjang ceritanya. Yén cang pidan payu lolos dadi wakil, maan ci sumbangan bibir sumbing cang aman. Jani ba cang gagal kéné. Hah, ci kondén lolos uli tiang cang ba maan sumbangan. Serius? Ba pang empat cang maan. Maan sumbangan bibir sumbing? Au. Pang kuda? Pang empat. Men adi nu tila bunguté kéto? Taruh bungut bening. Apa bening? Umah bening. Melengah cai. Adi nak maan sumbangan bibir sumbing, bibir bening. Adi cang orang sing lengeh. Yén bungut bening cepok maan sumbangan. Tongos pules sing ngelah. Pragat bunguté, apa ngon pules bunguté? Umah tuduhan umah cang umah bening malu bungut dadi-dadi no. Begitu cang milu sing engkén carané ngalih kéto. Ih, pang maan sumbangan. Aluh. Engkén. Mumpung ci jani kan gagal. Ah, bungut ci gagal. Benar. Belum beruntung adané. Nah, katangnya Iyo, nang orang cang kalah, kalah, sebenarnya cang sing kalah. Ci kan gagal di calon pemerintahan apa kebupatian, ci sukses. Dadi apa? Dadi camat. Au. Camat apa mungkin dadi camat cang STPDN masuk. Iya, ya unyang kalau dadi camat. Camat. Calon mayat. Cicing je, cicing je. Nek mana cicing? Cang lemong. Sing seken engkén carané pang maan sumbangan. Di mani. Oh. Semengan. Alih jam 9 semengan. Oh. Ai ke toko bangunan. Kenjel. Toko bangunan joh. Mai alih toko bangunan. Begitu. Jadi gunting. Gunting apa? Gunting seng. Wah, ngetep seng di umah. Sing. Masuluh di makané, di kacung. Oh. Sek sikut bunguté malu. Mungkin kelangon robek. Yén bepas, baru gunting bunguté. Bungut cangé getep. Banyak kene. Ini kalau sing mang sumbangan nih, kan? Ancang sing perlu sumbangan, bungut cing boleh sumbangan. Melengah cicang koné orang cing ngetep bungut tuh. Maane angu ini nak nagih bibih ke kene. Sing adung nak nagih. Nak dadong sang mabahan. Né nak madan ané macan karma. Mirip éngkén karma wasana ané malu lekan. Pinjepok ini dadiné. Sing taén modon, Ci. Pepang, modon ulian modon bungut cang kéné. Sadunduk. Madah. Modon ané beserem. Maksudné? Cang ai banten otonan menék kelih i mémé. Oh. Umur-umur mayusa 17 tiban. Oké, banten menék kelih. Motor cang. Memantra mémé cang. Oké. Misi beguling di balé dangin. Wah, melatap banten otonan. Oh. Né cai héngér mémé ngei banten otonan. Pang ci mawat kawat, matulang besi, makulit baja, magetih pait, glebag-glebug di margi agung, héng, héng, héng. Tuh mantrané mémé. Kondén pragat mantra mémé. Natap jemak montoré. Begitu? Ngetés mantra di margi agung. Bypass dija bagus mantra ngoyong cang di Sukawati mara pragat no. Bypass, eh? Ngebut. Wah! 700 play motor cang. Motor apa, apa, Ci? Astrea 800. Cicing, cicing. Ping 100 sing paling melayu, Bang. Wah, hampir motor cang. Wah! Liwat. Liwat jak. Knalpot aku. Sombong sini. Misi nuduk speedometer malu plek-plek di mana. Ngebut, wah, cerak tronton dah kok. Mekelid. Lek kakiné. Kuat kawat balung besi kulit baju cerak tronton cenik bocah. Telepon tuh, telepon. Pang sing apung alih kosongé, trontoné alih. Wah, wah. Bah. Trontoné? Cang, bah. Ci, bah. Kadén cang trontoné. Wah. Silaturahmi bungut cang aja aspal. Mun bungut apa silaturahmi? Maaf, maaf, mau pahit di aspal. Pesuapi. Bla, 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 bla. Bunguté. Ngelih bungut cang. Wéh. Pingsan jani nongos ulung yén kadén olas ngajak cang ke puskesmas. Ke puskesmas ya? Oh. Enten cang itu bangun, cang. Tulih ukudané sengkala. Batis magantung, lima magantung, bungut maperban, nu cang inget ajak mantrané mémé. Nggih. Wat kawat balung besi, kulit baja getih pait, ija ya nongos nih. Mulih cang ulih puskesmas, alih cang mémé cang. Wah, alih mémé ci bin atap. Matakon cang. Mé, benang cang buin lakar motor. Buin motor? Au. Kayang teka oton cang buin cepok, cang meliolah ajak i mémé ubah mantra otonan. Oh, ba mantra apa ubah? Cang mang mantra. Oh, ini mantrané. Né cai sing mémé ngaji banten otonan, pang cai mawat sarini, matulang sosis, makulit kerupukan, magetih Coca-Cola. To anggon mantra. Melali kumah cai di Tanggung Suci, nyapu motor, ngeng, ngeng, kondén neken cang di Tabanan, ujan bales di Batubulan. Terobos. Eh, ngoyong nyamping. Adi nyamping? Mengkeb. Adi mengkeb? Wat sarini. Mi kena ujan gebuh misalnya. Apa windini cara nyanyi marung? Aget. Cicingé polos kok. Rumah cangé galak-galak cicingé. Nyén ditu cang singgah bahaya. Adi bahaya. Buung cang singgah. Adi buung. Maman kuluk apa cang? Apa to? Tulang sosis. Kulit kerupukan mulih breng-breng cang mulih. Artiné apa? Apa? To anggon cang pertiwi mo di ukuran pedidi. Pang sing iraga nyapa kadi aku apa buin ngutang-ngutang lampah, tetep di atas langit masih ada langit. Pabesen né dadong, mungkin yén di caca ada, mungkin yén di wadon, dok di jebet, dok di pedih. Oh. Ini mara ci jelema inget kan besen nak tua ci. Yén ada nak nagel raga aji kotoran. Sang Suratmo teka. Apa né? Wah, cicingané busan berubah kéné lagi. Aku lagi ini. Nyén ngajak ulet main. Yén ci jak cang maben mani, harus nganggo kompor, yén sing perlu nganggo kompor. Apa? Teflon nganggo. Ada di dalam makan api. Nyén orén ci mati. Ada. Nih, lén bu awak cenik, munyi cenik. Nyén orén ci mati, ci ba. Yén aliang di sarwa bakti, artiné yén alih di ukudan. Ukudan. Ia paling jelék manduman. Maksudné? Peceh. Apa? Cara peceh goban. Kita nantem nak bagus. Béh, omong menyén ané ngantem cang. Cang. Béh, memangné ci bagus. Mirip. Ci ngelah kenyem bagus. Kenyem cangé kondén mulapan. Maksudné? Kidot nawang kenyem bagus cangé. Coba kenyem bagus kéngkén. Kondén mulapan juari ngedeng dini. Nah. Ah, coba. Hai. Ci kéngkén. Jangan pegang. Sekoné mulapan, caruin malu goban cini. Kéné kenyem bagus cangé. Kéngkén. Kéngkén. Jeneng cara Sang Suratmo gén dedengang ci mai. Oh, mati. Yén ané kéné ané bagus, ané jelék kéngkén gobané. Cocok ci jak dua né. Kéngkén. Ané besi mamunyi jeneng, ané besi jecungi. Cungi. Gumi gawat, main ban citik ngap. Kéngkén. Atau lemo ngamah lemo. Dija. Iya, anu, anu, anu. Cén. Di muka raga. Nak ngenyonyonin to, Not. Jelema ngamah jelema, ora jelema gawat nih. Nih, sebenarnya cang berpikir nih acara nyekah apa acara posyandu nih. Iya lah nih. Onyo nyangkol panas yang di sisi do atmone leluhure ngoyong di tengah do nongosin do. Cang bisa metakon, rame nama kemit ini sepi. Bedali cang sementimpa cang. Adi sing kemitin leluhure. Ayo mau bisa nongosin awak gitu. Nyén bisa nongosin awak. Nyén kadén. Memunyi, yén nyén, aget. Dia mandi, Kak. Liman tioyong. Gancangan bagi memunyi. Engkén. Harus mengikuti situasi. Yén ki kéné memunyi bahaya. Adi bahaya, orin ci kéngkén riawatné bisa bahaya. Reuni cungih camed. Nyap-nyap. Apa nyap-nyap? Nyap-nyap. Sengap, jadi nyap-nyap. Sengap. Mudah-mudahan tidak terjadi. Mungkin. Yén umah ya pun bahaya. Adi bahaya. Wah, kéweh maan pertolongan. Maksudnya? Memunyi aja memakelo. Uga, ya nak mangku to. Oh, jani nak pun di pon, Balé Delod. Ulian yo, telung pleban pun. Berarti bisa. Men kéké pesu ya né. Wéh, tulung, tulung, umah, tulung. Macan pragat munyiné bet telung pleban unyang bet ngadaku. Beninga berita Pura Dalem ini pun. No? Iya, be di pura pasemengan. Nyén ngelah piduur méru to, adi makudus. Yé, puun pura, modé, modé, pura puun. Kayang Betara ilang. Sing ci kedék barang. Kedék pasang kaé, antam kaé, beras kaénya. Mantep kita simbolnya, nah, mantep kita kaé. Kita di ngasan itu kaé, kaé, kita ya berarti kaé itu antam kaé, beras kaénya. Ada, jelema. Adi, kok bisa ya munyi ya? Ih, usap. Basang kebak apa sing ngeramang? Ini, ini, ini. Kita bani keluar ke muka. Apa ngejang ci sing bani kéngkén riawatné ci sing bani. Nyanyak memunyi saya mama. Riwayat apa riawat? Asal ke muka storing. Nah. Cang nya, cang maju. Do maju. Udah gitu. Desné kan gagal. Sabar, sabar. Sebenarnya kan sing gagal. Ing nak datuna. Cuma kuang suara ben bedi aja. Oh, ben bedi, ben liu not. Ben 70%. Lu gedé, Mbok. Masih, Mbok, sing milu milih tiang kan. Hah. Calo baju, eh. Né bodeng ngadeng, ya. Hanya nyanyi. Nyomah. Mau banjir, Nyomah. Kéngkén adi bisa ci nyaluk baju celana cungih. Ini mau pengeng nih. Buka, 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 buka. Wes, nyawe. Nah, ya ini. Lurus, ayo, lurus. Limo, limo, celep, Bang. Limo nih, limo, celep. Gitu. Limo, limo. Gitu sing jaran. Kapal akan berangkat. Haleluya. Oke. Halo. Nyonyo ini ngenah. Aduh, aki, aki, gigi. Aki, bejak kamu. Aduh, gigi, nyap, nyap, bah. Sini bungut benian lagi mejak bungut deh. Ini kok banyak orang gigi. Apa gigi? Gigi. Nyoba gigi. Gigi. Ngomong dah nyemak, nyemak, nyonyo, nyonyo sakit nih. Adi sakit? Mekeremen gitu. Ah. Yo ada nak muani men lemo lengeh. Ini nyongnya kan nggak mau. Ih, jangan pegang. Ih, pengen. Nyén sebenarnya kadang jadi jeg benyalatik. Sing nawang. Sing. Cang sing nawang. Gedeg pasang kaé, antem ke das kaéné. Belok sajan bener apa gagal? Menyang saja. Iya, yén ya dua kan sing gagal. Coba cara cang dua. Ning, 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 ning. Iya, gagal. Ning, ning, ning. Ini kan ini. Apa orang bungut juga? Ya, nih, ini mana Mang Anton? Ini ngelekan ini. Ini ngelekadang ya? Yo, ini ngelekan, ini takut. Ini ngelekan. Ini ngelekan. Ini ngelekan. Nah, reuni itu bungut sing berangkat. Nu mémén ci idup. Men bapan ci nu idup. Bu mati poloné. Poloné ini mati ukurannya kan itu. Bu mati guys tahun 2025 tahun. 2025 tahun yang lalu. Nah. Oh, wah, bu mati betanam cangkang ke jani sing menté-menté. Ini tanam ci. Bapan cang. Bukan tanam, bapané mati. Mati. Bener sing mentik. Mémén ci idup. Idup. Mémén ci tanam. Ngapa mentik? Jadi mentik kan gitu. Siap. Makin ngomong ci betawang cangé. Cang nak matakon mentik. Mentik dengan matanam. Bin gestang dino. Bidan. Bin gestang dino. Apa ya orang? Ci masih lengeh tu, belum kene takonin ci. Apa takonan ci? Menyimen dia pengen makanam. Nyen bekasem orang ci. Ani makanam. Apa orang ci? Makanam. Dadi cang matakon ngajak ci. Iu lagi. Nu idup pané ngaé bungut ciné. Ah, sing nawang sing ngayah. Sing nawang gelagah ci. Ani ngayah. Apa orang ci? Sing ngayah. Sing nawang sedarah ci aja yo. Apa? Bén main motor. Hah? Bén main motor. Buat dia nggak motor. Nggak motor. Eh, motor. Mok nyai nyanyam. Nyanyam. Nyam nyanyo nyanyam. Siu ci ngomong 999 cang sing ngerti tu. Baca ci liu ci ngomong besik cang sing demen jadi antem ke terus kayaknya. Kéngkén, kéngkén, riawat niki bungut kéné jelék kéné. Bungut matanem bu mentik. Mentik panggal pangijang tu mentik tu. Ini makan bungut ujénan. Bungut apa sujénan? Ujénan tangguhnya mana ya? Gihul, gihul. Oh, gingsul. Gihul. Tapi calon gingsul. Calon pemimpin masa depan. Kéngkén. Nih, yén né maju pasti menang. Nah, uli lekad unjuk gigi. Cang upah nggak tuh mitis jelék kéné sing nyap. Memangnya ci bagus. Bagus mirip. Mau mandi oleh banyak ngomong mungutnya. Milu ci ngopak apa bungut sing ngerti apa ci? Nak yang mau nak iya dong. Ya langsung nak nanggal lagi kotoran. Ci ujang salaman. Sing lagi masalam kéné. Eh, cicing lemah apa nih? Cicing koné opak ci jelema lengeh ci. Né, babusan ngéngék lot nih. Ngéngék, betul gitu dong ngéngék. Busan itu cang kan tuan dulu di pakrir tuh. Pasir, pasir. Di pakrir tuh cang. Pasir. Pasir. Pasir, bu, ci bungut sing pragat ci ngemes saut. Parkir. Apa? Parkir. Parkir. R. Eh. Mati. Ngap, ngap, yén cang ngantem jelema dini masuk penjara. Ing. Ngantem tas yuk. Nah. Do ngawang-ngawang ngantem jelema, jelema benyah bin ngantem cici. Wong bungut lagi. Nah, ini ya, ini aja. Yuk, mungkin. Harus sabar. Harus sabar. Menghadapi apapun harus sabar. Ci harus sabar. Nah, jelema stres kan. Nah. Cang kan orang kalah, jelema pecat. Iya, mau pecat. Gaé pidan di restoran mau pecat. Oh. Nyén. Ci. Jani ba magaé bién. Iya, magaé. Kang Wang di bank. Oh, luang, luang, masuk ini, luang. Apa orang situ? Luang, masuk ini, luang, masuk ini. Suwe di restoran jadi magaé di bank. Bank. Dadi cleaning service, oh. Nyén dadi cleaning service. Né. Men ci. Di akunting. Sarjana ci. S3. Ci doktor. Hah? Men S3 kan doktor, Pak Menteri Keuangan lah level itu doktor, doktor bidang ekonomi, doktor ekonom, S3 tuh, nyau. Cang sing kéto. Men S3 tuh? SD, SMP, suud. Ah, nyungha nyanyi. Apa usah? Nyungha. Apa tuh? Nyungha. Nyungha. Oh, nyungha. Mesti mentranslate. Berarti ci yén di bank megaé paling gaget tuh dadi cleaning service, tapi ci di akunting mah. Bidang apa tuh? Berangkas. Bagian berangkas. Nah. Ah, ci ngelah orang dalam nih. Sing, sing orang pusah. Ini orang dalam di tengah, oh, nih. Ini. Ah, itu ci ngomong, ci mesti pakat, bunga ci ngomong. Maksudnya kéné berarti ci ngelah paman ci misalnya ditu megaé. Sing, sing. Pakdé cang ditu. Oh, Bob. Melé, nang Pak Manja, Pakdé melé. Nah, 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 ci gén, Bo. Oh, berarti ci di bagian akunting, bagian berangkas. Di bank dija nih, Bank BPD Bali. Sing, sing. BEI. Apa BEI? BEI. BRI. Yo, BEI. Di BCA. Sing, sing. Manyi. Sing. Ngujang penili. Nang Manyi. Manyi. Mandiri. Oh, di mana? Sing. Men di bank ija. Bangunan. Iya nih bangunan ada anu ini, ini. Ada. Akunting apa tuh? Angkutan dan tinting-tinting. Koné ci ngurus berangkas. Tuh, Pak. Apa? Barang bekas. Cicing, ci. Sing aja, sing cicing cang megaé. Bagian atas, Ben. Udah apa? Di tengah rame-rame tuh. Eh, nani rumah yang mat mulanya. Nah. Kikih muin. Kamu tak lawar blek lagi. Ih, lawar apa? Ih, aduh, ih, jijik. Lawar apa? Lawar pé. Yén sing inget-inget cang ci mangku sangsot cang bungut ci. Om sudah mom suara wong mati. Mangku nih. Mangku. Meh. Yéng, yéng, aku. Bet anu yang ada menyingkih rumahnya. Begitu. Ini mah, ini membantu, ngalak kiat, yang hati yang membantu. Budaya kutang banjar nih. Oh, apa? Budaya kutang banjar. Ngiring mangkin ngaturang sembah pangubakti sareng nggih. Wah, madidya sia. Malah kedak hilang kok kedak. Mah. Iya, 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 mah gua mau jawab anu mulung ini. Cang mun mbah mangku kayangan jani. Kayang jo. Kayang jani sing ada nang lampu. Duduk ketia ibu jani ini satuan. Iraga né nak maan tugas di pasraman olih Ida Sang Jarat Karu. Ya. Apa dané kéto? Sang Jarat Karu terus lul sesepuh iraga dini. Brahmanu Jarat Karu. Apa? Iya, Brahmanu Jarat Karu. Ini ke Batu Karu. Ini Brahmanu Jarat Karu. Ida Sang Brahmana Jarat Karu. Sengér pinaka panjak paling sayang. Nah, ini ida ané nak nyuwun nak nyuwun nyuwun. Mayadnya agung. Mayadnya agung. Mulya mamupul. Ajin idané maparab Ida Begawan Baradwaja, suba malingga bungel mangangon kebo pepitu. Telepon ngawaknya. Pepitu ngangon kebo. Pepitu. Nah, hang angin itu nyanyi, nyanyi, nyanyi. Ngetut uli kaya temu ke swargan. Maan tugas ngetut ke swargan, suba maan swargan leluhur Ida apa sih? Ngecek temu. Ke swargan janiné. Oh. Milu. Milu sih. Yén makena paénggal ke di swargan, nawang, nawang bringkit dangin bringkit dukat. Tawang. Ditu ceburang iba. Di swargan mangena di Banjar Gador sih bakat-bakat kaya jani. Gua bakat ada sih. Di dua. Bo UGD kan. Apa tuh? Tuh UGD. IGD-nya. IGD aja tuh. IGD-nya. Itu di rumah sakit ada IGD, Mas. IGD. Oh, I Gedé. Anak no IGD, IGD, IMJ, IMAJ. IGD itu instalasi gawat darurat. Oh, yang gedé dong. Bungut ini. Mami kesuargan Laksmana. Adi Laksmana. Mungkin jalan tuh, tuh, tuh. Saksana. Apa Laksmana? Yang benar gitu. Saksana. Kemudian dong. Tuh, ini sikut gurih biasa tuh kan gitu. Cara nyusutang tai cicing di batis ya, ya. Ih, dong ngomong teh, aduh, jijik. Nah, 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 jalan, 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 jalan. Sengit semalu. Pang nyidang nanjak ke suargan karena karena harus tulus. Harus tulus. Sampan suarga nak ada di kudang. Yén ja tulus, nepuk suargan. Yén ja tulus, ya nepuk pejalan suargan. Oh. Pang nyidang menék, makanya gigi satu, pasang gigi satu. Asuh gigi, asuh gigi ya. Asuh gigi ya. Asuh gigi ya. Sing ada sing ke suargan ngegamel gitu. Ci pang ngelah gaé angin-angin. Ci makan gaji buta, ci. Terus gitu ngoyong ke jengah, jadi terus makan satu kok. Nah, ya. Ibaratnya ngaku mobil Suki. Mobil Suki nih. Apa tuh? Mobil Suki. Pajero lah. Nah. Tadi Pajero, Pajero. Mobil Suki. Siapa sing tawang, Ci, po? Nah, maknya Pajero ngelah mobil. Yuk. Nah, alé-alé nah, iya, ibu nengil kan ibu dituni, kai kenyel sakit bungut kai ngomong, ibu ngujang kéné. Apa buat kai? Sing misi film nih. Nah, alé-alé di sing bakat. Bang, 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 bang. Pang sakit rasanya ngalih. Eh, kai bok lah, nak kebar mah, lo nunggu. Konen, konen. Nyung aja sakit dan ini mak. Bakat, ini lilin sesep nih. Asal sing bakat potong kan satak tuh nih. Mana nur sama potong bin satak. Ini satak anaknya, Man. Sing bakat. Ya, oke nih. Hah? Oke nih. OTW. Oke nih. OTW itu cengik kayak itu artinya. CGT itu baru cengik. OTW akhirnya O kawan. Coba, coba, coba. Dengar deh, ulung kayak mah kebar ngeng. Nah, coba. Terus, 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 terus. Terus, terus. Oke, mau kebar, mau kebar. Bisa mau jalan, mau jalan. Macet, teman-teman. Anginnya macet. Nah, terus, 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 terus. Pang itu bisa di bawah tuh. Terus, terus. Lu cilen len, Ci. Terus, nah, terus, terus, deh. Cilen len, Ci. Ya, jangan lagi, ya. Siap, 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 siap. Gamelan ke bangun nih, benar, Ci, itu, itu. Nih, apa, apa? Kuda Cimanono. Kawang setak ke mah. Ya, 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 ya. Saksana. Ya, di sini malu, saya malu. Rai, ada mau buron ini, Rai. Aduh, Rai, jeneng nih, Rai. Maksudnya? Aduh, Rai. Apa? Nyén raga, wé? Iya, dari. Dari apa kini? Konsultasi. Betul nih. Mau bedéh di suargan. Suwut kini-kini cerita dalu, cina. Aduh, yén Gianyar dia luung, Mbak. Sekan-sekan luung. Inggih. Yén alian cara di marga-marga. Tuyul, tuyul, tuyul. Né lampu merah. Lampu merah. Né trotoar. Mené. Né kain cicing. Masa cang ora ngéngék guguk. Ngéngék guguk tain cicing. Angkam hai. Hah? Tapi lu. Inggih. Basah kan? Hah? Basah? Nih. Hah? Waduk Jatiluhur. Ih, jangan dekat-dekat biji. Ah, jangan dekat-dekat. Bengkok-bengkok. Cekok dia, Mas Bong. Masa lelaki gitu sama aku? Rayu nak ngejek cang. Bener, buung mémén cang odalin dong. Ini mah langsé bali dani. Perwakilan gitu. Apa? Nyorin cemeju. Ini nih. Apa orang sih? Ngek, ngek, ngek. Ngek, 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 ngek. Udah ngek, ngek. Jangan nyanyi, ngek, mau cewek yuk nanti iya nyanyi. Dia ngajak nak bajang kéné sing ada gege. Eh, kamu siapa? Kalau aku anjir gitu. Nah, kau tes dulu. Again. Ya, gedé itu kan. Itu banjir ya. Antum ke tas kayaknya. Kayak lah tuh. Rejo, rejo. Apa rejo, rejo? Jero, jero. Tapi masakan cara mau jeneng ibu? Ngéné boy bong, bong. Ibu? Kayak mangku ya. Awak ibu keluar. Awak aku ayangan. Aku ayangan. Ini orang mangku kajanan. Ayangan, ini orang main mangku ayangan ya. Apa? Mangku ayangan. Ah, cang apa jelék tadi lemo ya biyen jelék tuh. Mangku ayangan. Aku ini. Yuhu. Mangku kayangan. Nyoh, nyoh. Nyoh, nyoh. Nyoh, nyoh. Mangku nih. Oh, mangku. Nggih. Berangkatnya napi beli? Hah? Berangkatnya napi beli? Yang beli siapa? Napi sing. Pokoknya yang pas aja nih. Ada sepasang? Tetakonnya. Beli napi? Iki mangku. Begitu? Belinya apa, sayang? Saya nggak beli apa yang kita jak paling sakit yang bong. Eh, rayu lah, rayu kan cegek-cegek. Rumah yang gini-gini ada ngoncang sang nasi. Kayaknya enak, enak. Apa, sayang? Yang ini. Ah, ah. Iya, banyak, banyak. Lo mau ngomong. Dia mau gajian, ya, kan? Ah, ayo lah, ayo, ayo. Meh, nya nyeduh mi, pop mi kan boleh. Dia nanya. Penjang. Nah, oh. Yang begini ngejang lama. Muané udah payas sangu. Adi kéto, Li? Pang nyambung lamaé. Oh. Ini sing perlu mapayas. Begitu? Pelangkiran ini. Pang nyambung lama ajak pelangkiran. Dong awak do kasar-kasar ngomong. Ini. Ida Cokorda Nindyo hadir. Eh, Cokorda tunangan cang tolong li, jeneng coba perbawan itu patuhang jak Cok Nindyo Puri Peliatan kan. Sudah kelihatan atma rawa. Ya, Jos. Ini pasangan ibu ada yang setruk dong. Léak, Ci. Nu idup. Hah? Nu idup. Ba mati lah nih, guys, nih. Mati pidan jadi idup, yén. Bén makelo nu idup. Ya, Ci, sing apa? Oh. Gini, gini. Kasusnya sama nih, nah. Nggih. Kan sama-sama pecat. Iya, pecat. Awak ibu ngomong. Kita kan sama-sama dipecat. Jani raga bareng-bareng nih kayak gitu. Nying ngoleh gaé-gaé ngajak ibu main. Ya, oh. Awak. Kaget, ano. Eh, bangsat, siap. Atma rawa. Rai, Rai. Kan Rai kan nungkap, no. Oke. Cang, ya, sebagai wanita harus punya penjelasan. Apa pecat engkén nih? Oh, apa kamu ketawa aja lagi? Kan dia nanya. Patuh, patuh. Patuh, patuh. Mai apa bungut bong? Mai sek bungut bong. Ih, udah ngomong gitu. Ih, pengen. Nah, ini jelaskan dulu sama Gek. Anu kuat murau marikana. Oh, jerane. Kancut bo, balu benahan. Uyun astop. Uyun. Mulia ibu mau ke pasaan mau. Cang udah berangkat lagi kayak ini. Nah, minyak kayak gitu mah. Ini, ini nih. Nih. Oh. Itu Ajus. Ajus, bukan cing orang Ajus. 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 Ya. Mati dan 5 dino tuh cang bodoh. Ini man daftar belanja tuh. Apa tuh? Stroke. Anu, anu. Apa? Ini ada dua. Apa udah petang situ? Nih, man stroke. Oh, apa? Itu yang membangun. Ini stroke. Konden seduk yang nih. Konden ada nasi sing seduk pasang nih. Minjep ke nasi. Nya, nyok, nyok, nyok. Tuh, seduk. Iya, iya, iya. Mas, mas, seduk. Konden seduk. Minjep ada itu. Minjep. Oh, ya. Bungkus, bungkus. Hah? Bungkus, bungkus. Ini bungutnya. Bungkus. Oh, bungkus. Nah. Bungkus. Seduk, bungkus. Seduk. Bungkus, seduk, ah. Nak bungut nih, nak mulut ini aksama. Oh. Kaget aduh, aduh, rawuh kana maring. Iya, nak mo. Lawang ki atmo, atmo. Sing atmo sih. Yang kesuargan, yang dua kali dedari, ini nih, dedara. Cang Ajus. Iya, Ajus. Oh, aro ibu sing nawang. Kae ngajak-ajak ibu ngigel bilang dulu. Terus Ajus, ibu ngajak-ajak kayo. Oh. Wah, di gini, bu. Cikan pidan ngulung-ngulung kabel kae gitu. Nyetir kae bilang. Kae bu pidan nyupir-nyupir ibu. Sang Suratmo kaget lawang. Ki ngujang tuh. Ih, kamu sudah. Ah, leak. Ijo tumben kan nepuk Sang Suratmo cara godel. Ini natan cie. Sengap. Kecek malu di buku catet nana. Mah kacang gede. Jang malu kacang. Mana cang isi? Sang Suratmo niki. Au, nggih. Au. Kayaknya anakmu, mungkin mau ini, mau. Ya, maunya nggak mau, mau, mau. Maunya, maunya, apa? Kayaknya ini. Apa lakar bungut sini? No, ya, no, no, no. Kan, no, no, no. Kingin adane busan. Sengap. 2025 ten gagal. Nah, nah. Nah, dicatatnya. Gagal engken, Sang Suratmo gagal engken. Dadi wakil bupati bedik sajan man suara. Nah, amah pakai ini, amah. Nah, itu ya, oh. Ki konen benahna mati ngujang dini. Kene, kene, Pak Ratmo. Atmo. Ini, ini, Pak. Pak Sang. Kira-kira yang 2025 gagal, 2000 yang berikutnya masuk. Engkén Betara Indra? Liak. Nénén. Séngér. Nah. Oh, ngidang sing mending bungut né to, Bu. Né Sang Suratma apa bingkil né? Ci jani cang. Wah, cang to dedari né. Hah? Dedari? Dedari apa dedalu? Cang, cang di basang. Aduh, malu. Sekan kaplok. Cicing kita. Da plaibang Galungan kéné nang dini ada Marayana pidan. Hah? Ada Marayana apa? Ramayana. Iya. Yang Marayana. Pelok saja. Gagal untuk kedua kalinya, ya. Ané gagal to sing sengap. Nyén? I Nyoman Ardika. Ci nyén? Ngap. Sengap né. Sing sengap gagal. Oh, iya. Dia selalu sukses, ya. Ci nyén merintah Sang Suratma? Cici wak melajah kemo pidan dadi pragina cici. Oh. Wah. Ges tahun 2022 ci maan stroke. Ngenah ini. Adi ci. Nih. Nyi. Oh, kemo nyi, main. Coba pilih kok. Ya. Apa anti ini mencatat? Bang, ini ya. Bang, ini, Bang. Masih sih sing ngerti Betara jak munyiné. Nah, jani Sang Suratma benar ada itu mati. Adi Sang Suratma mati, orang ci nyén nyatet ci. Sang Suratma nggih. Nggih. Tahun 2020 jam 9 malam pas Anggarakasih Julungwangi ngeling grong-grong. Karena bapa mati. Seken to. Adi tawang. Tawang ke. Begitu di Buda Manis Julungwangi, kadegan dadi mangku di Pura Pasimpenan, menolak dengan keras, akhirnya kecelakaan. Seken to. Oh. Oh, iya, iya. Boleh ngenang, ya. 2027. 2027 memutuskan untuk berhenti memitra. Seken. Nah, tuh kan asalnya memutuskan dia berhenti kalau. Nah. Tapi jani da ci ngomong memitra. Tadi Sang Suratma, jani dunia perkapleran sedang tidak baik. Tapi ngenang. Kaku, kaku. Tapi ngenang ini. Ayo, da maju, beten maju, gagal. Ajak kuda ci itu tuh. Kal catet yang ini. Nih, udah ngajak anak di bawah umur main. Nih, nyadanya, nyadanya. Cok Pece umur 25 sugih. Magenep beli angkal jak keluargané. Wadah. Tapi juang ci catatan Sang Suratma. Ini coba nih catat nih, ini ada. Ini ngadaan ki. Mati. Demen memitra, wow. Botain mati masih. Botain mati nih. Oh, maben. Bo uli ambin mungkin kremasi. Anak sing lunas maya. Ini, ini. Atos, ada di toko, ada Sang Suratma nih, ya. Mau. Iya. Nih, Sang Suratma seken. Mau mirip. Pindah, pindah, Bu. Apa perlu belakang? Tiga nih. Enggak. Niki, niki hanya sabun pasti mabuk ini. Léak, cai. Ratu Widyadari. Titiang napi wénten, napi. Apa gending kita? Arjo, anu gending. Arjo sing gending. Ini anu, anu nih. Jarana jarang kali. Balé di berhadapan nasib, para. Ada berada. Oh, hanya mahanin hati. Nah, hanya mahanin, hanya mahanin. Ih, ayo mahanin. Ngerti né, Mbok? Sing. Ngerti. Duduk. Niki suargan nggih. Ten dikukuh. Nak ceritanya apa lawan? Tadi manuk rawa tadi. Oh ya, malu cek sing maji mesti betara naé. Wéh, cang Suratmo né, sing ngawaki antem cang Cipendon. Nah, Pak Su. Pak Su. Tiang né nak manutusan uling di pasraman Lingga Buana. Pasraman Lingga Buana. Ya, mataken niki apa niki wau? Sing ada nang adep nangko ini. Sing, maksudné matakon niki sampun di swarga, sing nang adep nangko. Nah, oh, kok ini, nah. Niki sampun di swarga nggih. Sampun, Li. Hah? Suba. Besik sing ada. Sampun di swarga. Sampun, Li, suba. Oh, niki tiang nak ngalih kénten ajin Ida Betara. Ida Betara Begawan Baradwaja, nak sampun kupacarin daweg niki, malih ia punggel nganggon kebo pepitu. Kebo? Pitu, adep atas di beringkit. Udah gagal tuh. Adi gagal. Gagal. Adi gagal, Rai. Adep kebo kan gagal ada nih. Cing mana kebo, bener? Cicing. Yang sabar ya, Ngat. Nah, kénten niki, Ida polih tugas nih. Nggih, tiang mriki mboten ya. Ah, banyak, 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 banyak. Ya. Masih selak. Nah, tiang ngecek mriki. Ampun nggih, Ida mleluka matalo langit. Molihang swarga loka. Nak bo gaé gedé saja. Nggih, banten akung yatnya tiang ring Wataman. Sila Yukti gitu. Apa Sila Yukti? Margapati. Margapati. Apa dan tuh? Sayuwakti. Ya, betul. Sila Yukti. Brajapati. Tut Wuri Handayani. Bhinneka Tunggal Ika, satu kehutanan yang Maha Esa. Sayuwakti sampun ya man swargan leluhur niki. Oh, nika sanggar surya nika. Kosong pengisi napi ya. Tuh, ada bilih itu. Bintang kuku. San, uling kaja kangin bon pop mie beneh. Yén ning swarga bintangé makukus. Adi bintang makukus. Rumah cangé bahas makukus banget. Adané bintang kukus. Nak nyoné kaler kangin. Tuh, kéto nyendak ya bintang kukus uling di ané madan kaja kangin. Kenyap, kenyap di duur gunung. Kéngkén ja pamargin Maha Udaya Parwata pajalan gunungé kaja kangin ditu pesu ya i bintang kukus kabiah, kabiah, kebiat, kebiut kéngkén ja cara lawat apiné jog. Ngawé rena Sang Hyang Atma. Milu Pak Rena majalan ditu. Ini Pak. Nyuk, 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 men. Hah? Nyuk, men. Oh, ngajak temen ya? Nyuk, demen. Oh, demen pajalan Idané Sang Hyang Atmané makejang. Nah. Atma putus. Tuh, Atma sang maraga putus uling kurungan. Pamarginé Balé kangi. Kok kunyung aja kangi nang ke kantor camat gitu. Aja kangi lah, kono jadi ketemu lah, kono aja kan di warga Rana, nah. Sing kantor camat. Apa? Di Belayu, kena di Budi Belayu. Ini dangin nih. Kaja kangin deh. Maklum nah, nak paling gini. Ini udah yang kata. Yang nang alih apa jalan, nah, leluhur tiangnya tuh. Duh, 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 cai. Perlu ada sinar putih. Tepuk, tepuk. Apa ini kok? Tepuk. Apa ini kok? Lampu. Ah, leak, coba. Di gedé munyinya. Nang sap, sap. Mana lampu anjing orang ungking, anjing. Lampu. Oh, nika ané magantung di tiing petungé, aduh, aduh, nika sira. Aduh, peh. Oh. Waduh. Adi ci aduh, aduh, Cang, cik, ci sakit nih. Stroke nih. Oh, stroke nih. Nah, begitu minum nak daftaran raga ini. Jangan nyanyi mamiu. Waduh, atma magantung di tiing petungé itu ketulung-tulung, ketulung-tulung. Ingat ini yang haduh humpang. Dot, ci milu ngomong, jangan sing ngerti, punya dia. Dot, milu ngomong. Ini, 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 mama, ini. Aduh, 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 aduh. Mama, ini. Déwa, Déwa. Wong jarat karu, Déwa. Indik. Oh, ngalih gaé nah. Apa penyanyi pangelah gaé? Wah, cening. Aja nirenatanan waneh mangaran pekawan Paratwaja natanan waneh. Ning, cening Sang Jataru Déwa. Aduh, cara kena gempol. Ngawak titiang sampun suwé. Buduh. Serius, serius. Oh, aji mangaran sira Begawan Baradwaja nurut anu aneh. Anak mangaran sira nya lah. Begawan Baradwaja. Bapa mangaran sira Begawan Baradwaja. I Déwa lamakane sida ngetut pamargin bapane ka swargan. Nah, ane jani cening Ida ngetut pamargin bapa mai ka tengahing swargan. Apa tetujon ceninge? Yang dadi wénten metetanya yang menaik. Sampun nggih, Betara teringgil, Betara teringgil titiang ngemulihang genah sane utama. Duh, Déwa. Magantung atman bapane dini di peting petunge suba sinah sing man swargan. Ini dah, tuh, Yan. Ini setia, Yan. Oh, apa mawinan I Déwa, yadnyan I Déwané suba gedé sajan. Alih dibacakan sastra genep pajalan yadnyan I Déwané. Jangkep sulinggih mapuja, upakara upacara gedé, kéwala sing temus pajalan bakene di swargan. Sampun utamaning utama daging upakara yadnyan titiang nglawak punika. Dados tan sayan amolih ang swarga. Oh, wane Déwa tan jangkep amargi anikanang catur asrama. Nah, jadi cening, apa ngranang dodone? Nah, iya. Di tengah kala idup cening jani catur asrama sing larani Déwa. Déwa Sang Jaratkaru teleb I Déwa nelepang ikanang sastra aji, nglarang I Déwa ané madan Brahmacari asrama sing tumut pajalan I Déwané kalawaning grehasta. Jadi kita. Oh, teleb titiang melajahin aku, teleb titiang melajahin padéwékan, enyap titiang mamargiang ané mawasta grehasta. Grehasta asrama. Sing I Déwa ngelah sentana ané lakar meras pajalan bapané ri wekas. Yén dipepegat kelawan dipeberas, yén sing cucu ngemang pajalan pemeras, sing bapa nepuk ané madan swarga. Ngaji. Yén isép padé, cening sing lah pratisentana. Nyén kal ngaturang pamargin bapa. Ditu di bapa radas ranang sing nyidang nemu swarga. Yén I Déwa dot leluhur I Déwané maan ané madan swarga. Genepang pajalan I Déwané di mercapada. Mai I Déwa ané madan kulawarga pang sida I Déwa ngelah ané madan sentana. Senta kinaraning santi, bagia lana kinaraning ada, ulian ada panak ditu mara I Déwa madan ngelah bagia. To ané lakar nebus pajalan pagapané, ditu alih ané madan pamegat pameras, ditu mara nepuk bapa ané madan swarga. Jani kéné, mulih I Déwa ka mercapada, warah akena lawan sira Sang Jaratkaru, lamakané sida atemu semara lawan satriné, ngawetuang sentana utama, lamakané sida meras pajalan bapané tatkala mapepegat. Nah, mangkin tiang mataken, mangawin nak ida Hyang Brahmana Galat anu sampun pragan Brahmana punapi mangkin? Nah, kéto kapersiapan I Déwa melali malu. Oh, persiapkanlah dirimu di sana. Berarti anu, berarti pensiun Brahmana malu. Brahma corah apa? Ini mah pensiun. Yén I Déwa kal ngararang grehasta asrama, sekondén I Déwa mapawintenan madui jati, nu I Déwa kasengguh sang maraga acarya. Oh, ampun, anu, anu. Bin pidan I Déwa nglarang ané madan padui jati ditu, mara I Déwa kasengguh madan Brahmana. Brahma anu. Brahma anu, Brahma. Kawisésan sira Sang Hyang Brahma Aji ketemu di padéwékan I Déwané kelawan sira Sang Hyang Aji Saraswati, nyidang I Déwa nglarang padiksan, mara jangkep pajalan I Déwané. Oh, ayo, Bu. Jani nganten malu. Ya. Coba makelo melajah magenep kéné bakat pelajin, kéto bakat pelajin, sing mulian pepelajahan, nyidang tembus leluhur. Karena iraga ada di Bali, taki-taki ning suaka guna, widya semara wisaya ruang puluhing ayusa, tengahing tua sadu wacana gogonta pati lareng atma tanu pawawaken, di suba 20 tiban, harus I Déwa ngalih ané madan kurna. Sujatiné ngalih pedoman kehidupan melajah. Dadi, do empat nganten. Di suba lantas tengahing tuwuh ditu I Déwa mara melajah isin sastra ané seken. Di suba I Déwa lakar majalan mati, melajah I Déwa ngalih pambah mati, pang nyak nuju ngajakaningan. Jani mulih ka mercapada. Orin nyamané makejang, ané seleb, ané teleb, ané seken melajahin Sang Hyang Agama, dadi kéwala dong sat, naé madan sentana, né kanerusan kauripan ri wekas. Yén misalné nak nganten. Oh? Sing nyak lah panak kéngkén? Mangken panak mapan iraga ngelah keluarga. Ri ngelah, misan ngelah, minon ngelah, apaibon ngelah, akawinan ngelah, silih sinunggil kangkenin dadi sentana ngangkat panak. Oh. Pang sing putung keturunan iragané, pang sing buung iraga nglarang ané madan yadnya. Apa takonang Ibin? Ngatma putus. Putus asalah dia sang maraga. Begitu. Anu kena cingot ya. Atma, atma sang maraga putus I Déwa. Yén suba sinah kéngkén cara pajalan lawat wayang, di damar kurungé sang maraga atma putus, suba sinah lakar majalan kema ngaja kanginan. Ninut wéda sang suling. Wut pajalan wédan puja nara wakian Ida Sang Maraga Wiku sulinggih luwih. Mara ngomong kéto, kan? Kéngkén? Suba margi, dok. Mati lampu ditu, suba sirep tuan rumah itu. Busana galang. Jani mati lampu. Lah, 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 lah. Iraga téh sirep jani bepeteng. Bepeteng nih. Bepeteng. Eh, cang wayang sengané, Bu. Oh, kéto nggih, Ratu Ida Dané semeton sareng sami. Nika nak wantah anggén pratiwimba. Iraga mayadnya pang inget. Inget kan, kan? Nah, yadnya pang ada ajak ngemitin yadnya né, panitia kan orang ngemitin nyanan. Ah, nyok. Adung, ya. Pang inget adung iraga madué ané madan leluhur pupacarin, pang ada nuntunang pajalan leluhuré, panak cucu ada ngemit pamargin. Jani kangguang malu moné, mani puan di wekas ada bin galah lan ditu lanturang. Inggih, Ratu Ida Dané para semeton sami, titiang nglungsur mapamit, kirang langkung titiang ngenterang pamargi parikrama puniki wantah anggén suluh anggén iraga mulah. Becik ngiring anggén, sami becik ngiring kutang harus niki. Titiang mapamit, marapan antuk parama. Om Santi.